Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arab do anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha Biju lekhe achor Jusenta Rongpharpi hempen kidam thangnat ke thantekang ke dera jok a hematum manghuprong Pini arkoi niphai ingkoi arni lakha ingkoi ratrok duabar guri constituency ke parlo diring lekthe arongamekar biju lekthe achor Jusenta Rongpharpi hempen kidam thangnat ke thantekang ke det penajok achor asomar aning sotum pamang hupronglo Lason si kedam tang arkoi niphai krinar kebarni pen ahem achor pen thangnat alam awepin pen hempen kebar joyajok adon araba phan berta chipilapta kachilong ledet ajok nonapor manghuprong ason sidulo achor amen biju lekthe arta ningkan phlik keprapo biju lekthe achor Jusenta Rongpharpi arta thong kepraisi arong diring lekthe arong asomar banghini pinso inut arloso inut arta lake ningkan kreser kep pinso oso bang lapen arloso oso bang ningkan krephi pusi pachinipo Laso along achor biju lekthe lapen adona rapen tong sekot dolamara police station along ansitami missing case pidamlo Laso along Karbi Anglong arat lapen so arlo asong lapen case asong atuma phanta tuning ripo Laso along Jusenta Rongpharpi aning sopentame aning pi Jusenta Rongpharpi nahokle dodam sitame puthot amithang ahemalong an chewang thura akayateng ning arongpen kidolong chiaphan hem chewang non pusi mekri buprupen tuning report Dua barguri pen nang kiloberta Edverson crew report Karbi Anglong News Channel to neli tumhana cho phalam the nang than pon tha Ngali tumhana chu phai alam thege la pole lo je kedam tang tarik trainer kebarni nili hemasor dapen chubong he chengche dapen dam juilo lasi kadobe all Karbi Anglong arat atumanta nili chuning ri iglo nili hemasor pan madu le theglom kusitabe dak nili hemar bung war thek na pachili je pansi nili hin pen chuning ri iglo nili ning thepon iglo lapen kes e tumhan lapen women justice tumhan lahai tumhan pen ni nang rap dunpo nang ri pidun po kusi nili ning thepar pin nang li hem asорамен ko some nili hem asорамен ke Jusenta Rongpharpi nang li men ke biju lekhe nang tumo somar bangan ban asomar bahini akleng apa ke hun mili lekhe pi akib diamen ke sarban lekhe nang li tumar ta kan ban do akleng apa ke ningkan trainer ke lo akib dia ban ke ningkan krip lo kan di tang te nang li tum la dak pen hem pen dam jui pen nang li tum puriar hoi pen sidami nang li tum chikobor long lo ma nili tum puriar anda sa puna puni lo chikobor lo nili tum pan nonata na hok ta sang nam de pu lo si chilong rong mane na hok ta kubol kuri lab lo long li de lo te nang tum inut bak phan mante son information ki pison dulu ma masirap don tha poson information ki pi bank e nili tum ya vela la nang tum inut bak phan information ki pison doiglo ma nili tum pi lo dak dolomra thana tum information nili tum kaya tum pi dam lo pen dak nili tum Karbi Anglong women justice tumanda nili tum chuning ri lo lapen kes itu mantan nili tum chuning ri lo je nali tum kaso nili hemasor pan thek lo bang ling si tami nang rap tum tha lapen women justice tumanda nang ni chuning ri bang la lo ni nili phan nang rap tum tha la no ni tip en ban ke ko nang rap tum pu si nili alang ni tum mata chuning ri lo ako kes itu manta thek he la son lo tang te nang li la nang li hem asor pan pilon te non ladak Mrs. Palik ang tung ke nili hem sol han Mrs. Palik ang tung ke je hem bang na hok le do sitame da hem chi bang osomar bahni do ni aning chi reng lo ni ma osomar ma hu prong lo da sina hok le do sitame nang bang ho pulo aning solo la si da ala tum chu hong ching che ka bi pin si ni neng ta dam jui lo kuna tong do ne na tong dam ne puriar don raban ta chiri lap lo
จะขบวนลับล้อลงมาไทยไปเด็ดล้อละสิอันเกนอนเกปุริยาเฮมิซีดอนรับน้ำตามังรองซอนสีดอลล้อละสิกัจจุนิงรีทุจิเกเคสตำพันตานังรีปิดุนทาละเปียน Women Justice ตำพันนังรีปิดุนทากุสินี่ตรงนั้นจุนิงรีล้อละเปียนนังรีปิดุนปูกุสินี่ลิตุงตานิงกิเทโลละเปียนนี่ตุมละnilipay nilipo si tami manghuprong song si dolo hemakisar ta akiso nilipay ta kiso hem ta lang pi bang ave nineng an ve lo anke nilineng abang si avede ute hem ta lana pi bang ave lo asomar ba hini do kachiru lok pen si ke dolo hala adu so so kleng dang ta non koles don long ta hadak ta kiso na si neng nang na hok le do si tami hem chi bang ngot nang pu bang ave lo nang theng bang ave lo nang phan si don rap tum ta nang kiri jon pro lo ne nang itin so pe nang wang tha ni hala hun mi li pen sar pang ri phanang chitin so tha nang hek pen ke lam na che pa du ke pe nang yi si do lang man ni ko ni ik phan jin so tha a ko nang ni po ni pa han thai jin so tha ning nang le lang le klem pi bang we dam pi bang we pu te ma si klem pi bang lang man ni tung ke la ku kai ki ta mi thang phan si ni tu ye ka che ka chi ru ang se lo nek na ching tu ni pai da ka chi ru lo nek an cho thai wang we chun thai wang we pi lo nek la sin na hok le do da mi bang oi nek la an hello ni tu mak la APHLC Central Committee Financial Secretary Jusenta Rongpharpi Stephan Phangcho pherang ke amai kangni pen keso nanglang ledet pu athepi ke en pen pherang ke amai kangni aputhak puthot APHLC Central Committee Financial Secretary Jusenta Rongpharpi lamvoi kepi pon Ar koi ni phai ing koi ningkan suri hinira ing koi raporni APHLC Central Committee Financial Secretary Jusenta Mung phirang ke amai ing nipon si klar dakpen Stephan Phangcho press meet kang nipon aputhak lamvoi kipipon Stephan Phangcho alangli ahudisi nilitum APHLC asongalong nang chilangdunlo lapen arputa nilitum chingwai pemi pensi APHLC IT Cell Secretary arpu piponlo lapen kopi koson penlo ne alangli keso cholong loklo lapen ajo keso kachilang chiaphan akirapta nang chohanglo seta nilita tangka puisa kedo o abangka lider apotsi dor phlup anke raptun thek thedadlo a subsovet seta pidunlo lapen APHLC Central Committee President che aikathar lapen West Karbi Anglong LAC APHLC President Bikram Hansi alangli tumta ma subsovet seta pidun longlo se kachelang ijipu amen pen seta alangli kopikoson akamatha penlo ne phirang ke amai phasi nilitum aphan nang kasor sapon ki mang humimi alam lo puta ningjepo tangte Jusenta Rongpharpi Stephan Phangcho aphan kopi PC lamvoi kipipon ma ang ton pen timunga sang hopen kaning jepon alam thele RGX sinang News Report Karbi Anglong News Channel La hello alangli nilitum along MEC election hood alangli wang lo nililong wang pen niliphan pharokre phone suri hini ne jang thu che thai no pu ala so hud nang rap do pen ahem konalo ne kodak asor ne la bang ke ni thala su ke MEC election hood muni duppi ko posini ta chiri ne setame a phi bang ke MP election hood aprang bang ke litum lemra pelo lang litum pen amasi ke claim ke dam kaduk kawe claim rapet dam rapet lo amasi kami si hini de choklem bonang pa hoklo la bangke alang li no hok pen ami ramrong ben satami alang li lak chokatang kawan penili tum claim rapet lo la pen a business ta chingthu hedelo ale wedelo lost chok pusatami alang li nili phanang pulo nigela sotangka ke bang men siwa nili injir pen osini phanang than no
to tang te pusin nili ke cheng si alang li phan check tok dun lo lak is nili check pilo la so pena phi pipon chat sinili lak lira 4 lakhs 80,000 bak nili tum pilong lo lapen ki pilong le dolang satame alang li kupia intention lo ne hada ke chetha nang le to media thaino bangke kesu hut nang lang le det kesu hut nili phana ardik thi pledet rajenti mung ki tu sata birta ke long pen masini li tum alang li sodet pulo nili phana nang pachini lo amasi nili tum nili sisi a president hoi pen nili secretary phanili hukum pisi Stephan Phangcho sodet aposi tum sekai sihini vetame cherabduna pusi nili constituency a secretary endhuni timung aphanili hukum pisi alang li group long upload lu lapen alang ni sodet pusi ili tumasar JI katharta nili phanang pachini lo surihini ne alang li tarabdun lo nili talang li sodet pusi nili ta mentune pharo pho petune suri sila puson idun long lo lapen bikrom hanse ta nili phan birta nang pilo alang li keso pupena jo alang li ta surinar cap ne tangka idun long lo pusi alang li nang jetham lapen hala group along ki pi pen rat atum alang ni phan kopi potong sekai sihini pidunun edelo ne la bangani li buji je chini ne dela satame alang li ke claim ke dam kachipi duk lapen nili ko ane ke khoros kadu kabe pu alang li hadang le to media thainu ningjelo si chorolo alang li ke claim dam chipi duk o kalang ahok claim ra pet dam ra pelo setame alang li inuvet kalilu kachipidu ke hola PS committee long hala rong along PS committee a president secretary tumanda kachipiduk so kali hala tum theng lo han chojor cha so de da hut une de da hut hala tum jok phana patti na thai bili athema APHLC party ke lage ni tum nona mat ke council itum cari long lela nona lang li keso ke celang pen Dimapur lang li keso celang lo pen haladak hospital along ajak fees jitu niki bill kele hala bangso bill ke pe un e pen ajok tuliram rong hang si lang li phan rap dun lo pulo lake jok leso setame APHLC amunit leso, Kongres amunit leso, ESDC amunit leso, BJP amunit leso, CPIML amunit leso ta. Council ke cari ya tumge lagi ami thanga tangka kali dulu. Government na tangka lo. Inu CM bolo te lage, Karbiang longa CM lo posi lage. Aja na party hana rap nelo. Athelang li jungjung tangka kali mati. Government na tangka ke mati. Non lasi. Jasemet nili phan nang pulo ar punang pek ponei pulo alang li phan nili tum chingwai lo MSC election hodan yalang li lumba jong lo voter ID avela athe alang li lumba jong sor kali lapen alang li methang mata nang je than nili phan ni MSC election kanang phan putang jong nong le delu nili pulo nangante voter ID cheselam non cheselam de no MP election ke nang na jog do nei se non ki jani non cheselam ta hailo mini seta khei long ri jog wa nei pu pena men bena jog nili tumke alang li phan alang li nang hang finance secretary ni phanang pe go pulo seta finance secretary ke already ni tumke appoint ta President hai da ke appoint ta secretary da ke appoint ta ne pulo lasi nang non IT na IT cell na a secretary nang claim pon Charlie pon tha
non mirak angko kenang cari dunda usinili IT cell secretary tum difuel AC constituency trop a president secretary pani tum pangrum si ni tum alang lipan IT cell secretary pekpon no lapen ajahat alang li claim rapet dam rapet akorti tumben kace tonti ason sa tamin nili pan ajahat ang bong complain pinang anang tele tani ni lahay ke thang alam tani li curi na din de muthe claim payment na dam payment itum kaya pharma na posi itum je song rapet na posi la anta nili tum je than je peri pon Phurthimi kungri aphan ruptalin mate ingdeng ingkoira phokecho karchopon Keram tang ningkan suri hinira isi asengkan pen Phurthimi kungri aphan karcho lapen Phurthimi kungri hempi karcho adowan pen chepater pipon si wangbom dam bom si pining ningkan suri hinira ingkoira pho asengkan anke ingdeng ingkoira pho mate ruptalin karcho angdeng an nanglelo bang sokarcho amai kedamtang arkoi ni phai krinar keparni pen pangcheng ponsi arkoi ni phai ingkoi arni anabangke ni tur ni jang ni rep ni hang karbi anglong kedo an arat pen Phurthimi kungri aphan karcho ajaimek pedo ponlo alang li tumpen akemangke karbi anglong hemprek apharman longri apharman khaya apharman jutang adhorom apharman si Phurthimi kungri akengri kardom kardi melur ke kai pensi chesong ponlo Lapen tu alang litum ke akeng pen kedam lok du pharo isi sose rat atum charting chen pen Phurthimi kungri aphan archo pon loputa Phurthimi kungri hempi karcho adowan amai phu bida sing hanse pen ning jepo Lapen pining an ingdeng ingkoira pho mate ruptalin karcho kapedo ponlong aputak bidisar Birendra hanse pen pachini pontu Lapen anparta Phurthimi kungri aphan kopia potsi kardom kardi ponma labangso aputa klardak pen kurupi sika hanse pipen pherangke atuma phan nang pachini duntu News Text Report Karbi Anglong News Channel Ini nifai inkoya nilo lapen dadak Phurthimi kungri hempi karcho aduan long peneng pen anke Phurthimi amahang thek along inkoy rapong deng anlo sing deng inkoy rapo ke choklo sami ni tukai tani kanwang sami tirpi pi ke hang pusipulo laso tirpi pi ke hang ajoine aparman ke longri aparman he aparman jutang adhorom aparman lasikai ta longri aphan ni tunda kachi song pondo he phandan tunda kachi song pondo lapen ijutang adhorom phandan tunda kachi song pondo sita nili tung kachi song pon abangke milur pensi kachi song pon banta pensi kachi song pon lapen ma prasad lapen angdeng ahoy lun lam pensi tu kachi song pon haso kachi song ajoine bangke longri bangso alongri ta longri pachelong daprang na wa farman ni tu kaita hok pon lo lapen panong pon apen na so khei kaita reng dog reng ni padunang tu itu kaita jong pon lo lapen kaita ni tu ardom pon pen na so akhelong ajutang adhorom sitami anso se kepami ke pangjang pom thegje phan ke talon karchu along sitami tu pangjang poi phan arnam long jume hang pon lasi gadak longri khei jutang adhorom la songthom phansi ni tu dak kachi song aisap nitum dak arnam ardom pon bomlo ningkan wang sitame nilitum teng ne pin pen tirpi pita hangbom lapen indeng pho Phurthimi kungri hempi karcho indeng ngora pho lo karcho an pen tame tum anta kai pensi se song pon bomlo pen arnam ardom pon bomlo ke mandir keceng ke 2001 ni anikan mati keceng kan trip ngora pho ando Iladan ikan kepe an kre ikan berapo atap dengan sentel atum ada kan wangka nonton mahajago pati ada pining lah tata mahajago pati lo asal ke pati ke na karbi tumha bala angke kedutuman setame Sri Ramaja kongpen karbi mantala pandu se jakong orang nang bite
มีทางอัทรมีทางยุตังมีทางไทยลงเรียมันเป็นทางจิมกุลาโซกับบิสเปนซีใกล้กับมันนั่นละดักอันการวันละพอดีตรงนี้เป็นอาศัยจะก็คิวปีแอนคอนดิที่จะเสพนิ่งเลยถ้าตักคิวปีแอนคอนทุลเฮอารนามซีรีรามาจากของสันทอตะกังจังเกมันเปิดแค่ทากาเวลอาศัยกับบิสซีดันนักการดิจุมตาอาศัยละให้พุทธมิคุงเรียกเห็นปัจจัยปฏิร์ปีบอลบอมน่ะสิราดตุมด้วยแต่เขตด้วยอันสุดท้ายการบีตุมด้วยอันสุดท้ายเมื่อลาดักเลนังเชตูดูนึกเชื่อเฮริดุลเตการบีดุนตาแฮมเปรกลงดับไพร์มาพุทธะธรรมะทับปนสีกายเกตาอารนามพันเจ้าดอมบอมกุงรีดิบีมาเตปุถิมีกุงรีปุเทอลองอลังลีลำเทซีนิลิพันนางจิตกังโลกิเคลมนางเจอารอนลาซินิลิเห็นเป็นลาโซอารอนเดงดุนเป็นราดพันปัจจินีนางยีปุสินิลิมหามายลองรีลองอินเดงทอมนิลิฮัดักจอยโกคุเรียโลลาซอนดักแท็กซี่นิลิมหางเทการองมหามายาฮันเซรองฮัดักอินเดงทอมนิลิลาซอนทักจอยโกคุเรียโลลาซอนดักแท็กซี่นิลิเฮมวัดนัมเบอร์4โลฮัลลาโซลองสตามินิลิอินเดงทอมฮาจอยโกคุริโลลาซอนทักแท็กซี่ดิพูนิฮังเก่งเด็ดดักดิพูลุมบาจงอลองนิลีเก็บแบงนังกอกลามเทบังเกไปปุโลการเบียงลองอาราตุมพันอาซาโอฮิรจุเมปีนังจีนิฮังเก่งเด็ดดำนังจีลังมิลีละเป็นดอร์ดุลีดำนังปุซีนิลีลังมิลีดอร์ดุลีดำโลอามาซีดิพูดักฮัลโลอามาซีฮัลโลสูดการบีไข่ตุมพันเกรับดุนเกละบางซอยฮิรจุเมทางอาจากองตายเวสตาเมจังทูแรงแสงหอนเกวายละซอนอาริกันเกกอกฮิรจุเมหางปีกังโลอามาซีละดักตามหาใจโยกุรีนัยกุซีละโซอาใจโยบังเกปินีอันสตาเมกุรีโลมุนิงมุนิสตาเมละโซกุรีโลกุรีโปบอนสตาเมละดักเกเคลมเกดามอากิซุงเกละฮันโลนิลิตุมสตาลองรีไข่ธรรมพาร์มันสีปียลามเทเป็นนายจอยนิสินิลิตุมบอร์อิโลแต่ดักเกเคลมเกนิลิดักทาวน์วันนัมเบอร์4นิลิดักเมียเวอาจูกังติงนิลิอากิซุงละเฮโลดักเกเคลมเกดามอากิซุงบางเกมีตาเวละซอนทักซีกิซุงอาซอนโดโอละซีกัดโดกาเวการบีอาราโดอานาพันสตาเมนิลิปีนี้กับชุนิงรีดูนาลามเทกิละเห็นโลละบางสอดดีมาลองอพานมีละเป็นแรงละเป็นเฮมละเป็นอาเซกตินละโซกาโชฮูดกินังสดอาหารมูดอันนางเชรับนางเชตดุนปัวสนเตนิลิอันโซเซนิลินิงอักลองเป็นนิลินิงจารองจีนิลินิงแตงสามจีละสีลองรีปุโลตั้งเตอิลิตุมลองรีกิลองเด็ดกะลิโลลองรีกะเชรายเทกพันโลลองรีกิปิคลาร์พันโลกะจิงทูร์พันโลไข่เร่งดอกเร่งนี่ไข่เร่งดอกเร่งนี่ละเป็นเตอลังลิตุมเก็บลังเก็บพีริโชเกเทนักปามันทุระเกเทเกเรนักปามันทุระละโซเคตุมสินิงพิรเทรูเรกติกสตามิปัดโดบอมนะละเป็นเตการบีไข่ตุมฮักโกเป็นเห็นผู้มุกรังปีราสินจาอาฮิรจุเมเป็นฮัลตุมอังทุนโบเชอังทุนอาเฮมังตาริดังตาอารนามเป็นเห็นผู้จารคลีละเป็นเตอปินแดงอสมปอดอารามอักุราจอนกัจจิหางนังจีอังแดงอังหอยอามานะเป็นปาวิรเวนังปุซีไปปุถิมีกุงรีพิรเทนังฮัจเจสินิลิพันบิรไตสินังทานติกังโลละสินิลิพันดวันนังปิกังละเป็นอาร์จันตานังปิกังสิมโบลตาไปสิมโบลนังปิติกังละส่วนดักทักษะอักขรนังปิติกังละสิละส่วนอักขรนิลิตอกดุนโลละเป็นละจิตุอารนามนังทานอันอดวันเมียดวันลางอดวันตีริมอดวันละเป็นปุถิมีอดวันละสุปีปอสิดวันดูนังกอกโลอารนามมาลองอนุตินอารนามพันตานีกินังโซเมียนำพันธะนี่เกนังสดแรงพันธะนังสดตุมอนพันธะนังสดปุถิมีพันธะนังสดแล้วเสียนำพารุพันธะเกนังสดแล้วสิดวันบังโดโลกุเมนโตหัวสิ
hala alang li tum phan karcho nai aman kepi nai puke alang tum nang chithana teng pe se archo pon bom lo Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me